Praise the Lord. Maayong buntag sa tanan, mga igsuon. Hallelujah. Dalaygon ang atong buhi nga Dios nga kabuntagon. Kinsa ang excited nga mosimba ug moday nga nasa Ginamoy singgit og amen. Hallelujah. Kaya request everyone to please rise. Manindog ta og atong simbahon ang atong buhi nga Dios nga kabuntagon. Hallelujah. Praise the Lord. Let us declare our Apostles' Creed. I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to hell, and the third day He rose again from the dead. He ascended to heaven and seated at the right hand of God the Father Almighty. From there He will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Universal Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Hallelujah. Let us come to the Lord in prayer. Labing gamhanan og silimbahon nga Dios nga nasa langit. Lord, we humbly come before your presence, Ginoo. We acknowledge, Ginoong Dios, ang imong pagka-Dios, ang imong pagkahari sa among mga kinabuhi, Lord God. You are sovereign God nga among gialagaran, Lord. You are the God who is in control of everything, Ginoo. Karon nakabuntagon, Lord. We choose, Lord, to stay in your presence, Ginoo, and we decide, Lord God, to worship you, to glorify your name, Ginoong Dios. Among gi-desire, Ginoo, nga mahimaya ka, mapasidunggan ka ning among taliwala, Lord. Walay lain, Ginoo, namo nga gikuptan, Lord, ang imong gugma nga walay paglubad sa among mga kinabuhi, Lord. That's why, Lord, we are here, Lord God, because we want to celebrate your goodness. We want to celebrate and enjoy diha sa imong presensya, Ginoo. And above all, Ginoong Dios, makakommune mi diha sa imong presensya, Ginoo, ug makadungog sa imong tingog karon nakabuntagon. Amo kang gipasidunggan, amo kang giday, gipasalamatan, diha lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Hallelujah. Once again, let's shout hallelujah. Hallelujah. Oh, glory to God. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Nini nga kabuntagon, mga igsoon. Let us praise our living God. Hallelujah. Let us clap our hands before the Lord and let us extol His name. Hallelujah. Oh, Jesus. You are exalted upon this place, Lord Jesus. May our homes be filled with incense. May our streets be filled with joy. May injustice bow to Jesus. As the people turn and pray, sing hallelujah from the mountains to the valleys. Hear our praises rising from the heavens to the nations. Singing, fill the air. Oh, hallelujah. We sing to you, Jesus, our King and Kings. May your light shine in the darkness as we walk before the cross, as we walk before the cross. Glory, Lord, may your glory fill the whole earth. As the water over the sea, from the mountain to the valley, hear our praises rising. The nation, hear us sing.
the mountains, to the valley. hear our praises, Lord. Hear our Praises rising from the heavens to the nations. nations. Hear us singing. Fill the Oh, we shout hallelujah before you, Jesus, our King of kings and our Lord of lords. Oh, be exalted, Lord Jesus. Hallelujah. Come on, hear you sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, we're singing hallelujah to you, Lord. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. rise to you, Lord Jesus. Let our singing rise to you, Lord. Hallelujah. Let us continue to praise His holy name. Hallelujah. Woo. Thank you, Jesus. Oh, we will celebrate in your presence, Lord. Woo. Hallelujah. Say, your light focuses my night, start exceeding joy. Your grace feel like the rain that made this desert leave.
buhi nga Dios na pagkagod ka Lord. Hallelujah. We thank you Lord that you have turned our mourning into dancing, Father. Salamat kaayo Ginoo. Kasi nang panahon Lord, pinuntanon ka sa among mga kinabuhi. Privilege naman to be kasi mo presensya. We enjoy Father di kasi mo presensya Lord. Hallelujah. Blessed be your name Jesus. Let us begin to receive His presence na nakapagdagon. Let us embrace the presence na nakapagdagon mga kaibigan. Hallelujah. We bless your name Jesus. We glorify your name Lord. You are awesome in this place, Father. Exalt your holy name Lord. We magnify your name Jesus. Nalailang ka na tuwing Lord. Hallelujah Jesus. Gusto na Lord, hindi ko ka Lord. Sa akin, mga magnify your Jesus. We bless your name Jesus. Hallelujah. Bless your name Jesus. Hallelujah. As I come into your presence, ask in case I pray. Until you stand ready, till we stand face to face. I look upon your countenance, see the fullness of your grace. I can only bow down and say, see Lord. As I come into your presence, ask in case I pray. Until your sanctuary, till we stand face to face. Awesome in this place. Oh, you are awesome, God. Hallelujah. You are awesome in this place. Abba, Father. You are worthy of all praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place. Mighty. Say you are awesome.
before the Lamb of God and sing. All the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing. You are worthy of it all. Oh, worthy, worthy Jesus. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. All the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God. Say, you are worthy, Lord. Hallelujah. You are worthy. Oh, Jesus, you are worthy, Lord. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Say, you are worthy, Jesus. You are worthy of it all. Oh, worthy. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yes, Lord, we declare hallelujah, Jesus. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Oh, day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise.
You deserve the glory. You deserve the honor, Father. Praises and adoration belongs to you, Lord. In Jesus' name, hallelujah. Hallelujah. Let us continue to pray and intercede, mga igsoon. No, as we come before the Lord, let us always trust in Him and let us pray for the others. Let us pray for our nation and let us pray for the needs of our nation. Labi na karon, mga igsoon, na hapit na mo abutay ang election, no, this coming May 12. Let us pray for God's guidance, wisdom, and knowledge sa ato ang pagpili sa maong leaders sa ato ang syudad, even for those cabinet members, sa mga senador. Let us pray continually nga ang Ginoo gyud magagiya sa matagusa, and that the Lord will continue to intervene and reveal, no, nga iyahang gamiton para sa atong nasod nga magdala ug sa atong syudad nga magdala, even for the congressman. Let's pray ang Ginoo gyud ang magagiya kanatong tanan. So let's cry out Ginoong Dios 3 times and let's pray. Ginoong Dios, Ginoong Dios, Ginoong Dios. Yes, Lord, oh God, Father, we just surrender it all to you, Ginoong Dios, Lord, oh God. Lord, ang among nasod nga nang inahanglag, Lord God, liderato, Ginoong Dios, Lord God, nga maayo, Lord, even, Lord, oh God, ang syudad, Ginoo, ang mayor, ang mga congressmen, Lord God, even mga councilors, Lord, we just pray that you will continue, Father God, nga magagiya ka namo, Ginoong Dios, tabangin kami, Ginoo. Lord, have mercy on our nation, have mercy on our city, Cagayan de Oro. Lord, oh God, have mercy on us, on your people, Father God. Lord, that you continue to intervene, Father God, Lord, sa maabot nga election, Ginoong Dios, Lord, oh God. Lord, reveal to us, oh God, a leader, Lord God. Ikaw mag-raise up og leader, Ginoong Dios, oh God, nga iubanan, Ginoong Dios, oh God, sa imong kaalam, sa imong kabalang Espiritu, Lord. Even, Father God, Lord, a leader nga ikaw mismo nag-appoint, oh Father God, for this. And right now, Father God, we are humbling, Lord, ourselves before you. Lord, oh God, oh kami, Ginoong Diyos, God, musangpit niya kami kanimo, Ginoo. Kay kabalo kami, oh Diyos, oh God, nga ikaw nakadungog. Kay dili ka buta, dili ka bungol nga, Ginoo, buhi ka nga Diyos. Wala ka nagpabilin sa cross, Lord, oh God. But Lord, wala mong ka nagpabilin, Lord, oh God, Father, sa tomb, Lord God, but you are resurrected, Lord. You are risen, oh Jesus. Lord, we just pray, Father God, that Lord, sa tanan, Lord God, na mga magsulay, even for this nation, Lord, we are victorious because Jesus already, Lord God, Father, is victorious, Lord God. Lord, we are triumphant in Christ, Lord, oh God, Father. And right now, Lord, we have the confidence, Ginoong Diyos, oh God, nga mutawag, nga muduol ya kanimo, not because we are righteous, Lord God, by sa mga binuhatan, but because, oh God, we are righteous by the blood of Jesus, by what He has done on the cross for us, by His wounds, Lord God. Lord, we are praying, Lord God, that you continue, Lord God, to work and move in our midst, Lord, even in our nation, even in our barangay, Lord, oh God, Father, every family, Lord God, Father, nga imuhang ipalangga, Ginoo. Lord, ikaw, Diyos, oh God, magkamuhat dili. Lord, kay dili na mo kaya kung wala ka, oh Diyos. Lord, busa pa man, Ginoo, Diyos, God, ang isalig kalimutan, kay kamalo kami, nga madaugon kami diya kang Kristo, Lord, oh God. Lord, salamat kayo sa restoration sa mong nason, restoration, oh God, sa mong syudad. Lord, nga ikaw ang maghari, Ginoo, Diyos, oh God, because we believe that the Philippines is for Christ. And Lord, among isaligan, Ginoo, ang pagkabanhaw ni Ginoong Jesus, Lord God, Father. Salamat kayo, O Diyos, Lord, sa imong kaayo, sa among kinabuhi, O Diyos, Lord God, that matag pamilya, Lord, matag mga lugar, Ginoong Diyos, God, sa among syudad, Lord, sa Cagayan de Oro, even, Lord God, to the nations of the world. We pray, Lord God, for the righteous leaders, Lord, nga dili ka imbak, Ginoong Diyos, O God, but Lord, they will fear you and love you with all their heart, because you have loved us first. Lord, we pray, Father God, nga ikaw, Ginoong Diyos, O God, mag-auban, Lord, ni ining upcoming election, Ginoo. Salamat sa iyong mga anak, Lord, mga alagad, Ginoo Diyos. Even, Lord God, yung makatauhan, Ginoo, even those who believe Christ, those who are believers, O God, of Christ, Ginoo Diyos, mahimo, Ginoo, nga matagamtaman, Ginoo Diyos, Lord God, ang kadasig, ang kalipay,
ang kamatuuran ni Dios, Lord. Even sa mong pamilya, Ginoo, nga wala na kailadya kanimo. We pray, Father God, for the salvation. We pray, Lord God, for the power of salvation, for the power of the cross, for the blood of Jesus, na magka-cover, oh God, Father, sa among tagsa-tagsa kapamilya, even sa among mga relatives, even, Father God, those people, oh God, ka-close sa amuha. Salamat kayo, Ginoo, sa imong pagpamuhat. And Lord, we are claiming victory in Jesus' name. We are claiming, oh God, Father, Lord, ang kadaugan, Lord, because Jesus overcame it all for us. We thank you, Father God. You alone be praised. You alone be exalted forever. This is all we ask. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen, amen. May muntag sa tanan. Good morning, everyone. Linga sa imong tapad, nalipay ko nga naa ka karon. Nalipay ba mo nga namo karon? Si dagway sa nalipay. linga sa imong tapad, nalipay ba sa tagaysa siya sa imong pinakagwapa, o pinakagwapo na smile. Na siya, you look beautiful, you look handsome. Amen. Motoo ba mo nga mga anak sa Ginoo, mga gwapa-gwapo? Amen ba? Amen. So this morning, let's open our Bible in the book of Romans chapter 8. We're going to read from verse 18 padulong sa 25. So ato lang ning dungan ng pagbasa no kay mabo raman siya. Romans chapter 8 verse 18 to 25. So manindog ta as we read all together the word of God. Romans chapter 8 verse 18 to 25. Ready na bang bumasa sa pulong sa Ginoo? It says here, verse 18 to 25, I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. For the creation waits in eager expectation for the children of God to be revealed, that the creation itself will be liberated from its bondage to decay and brought into the freedom and glory of the children of God. We know in the pains of nabali man din ni. Verse 23, not only so, but we ourselves who have the first fruits of the Spirit groan inwardly as we wait eagerly for adoption to sonship, the redemption of our bodies. For in this hope we were saved. But hope that is seen is no hope at all. Who hopes for what they already have? But if we hope for what we do not yet have, we wait for it patiently. Let's bow down our heads and let's pray. Father God, Lord, dagan king salamat for today. Lord, salamat kay Ginoo sa pasensya sa matag usa. Ikaw ang Dios nga magapamuhat kanamo dili lamang sa tanan nga niya dinhi. Even oh God, sa tanan nagatan-aw sa online, we ask of you, Holy Spirit, ikaw magapataliwala kanamo, ikaw magapasabot kanamo, walay matago diya kanimo Ginoo. Kita ka sa unsay naa sa tag-sa kakasing-kasing sa matag usa. And so Lord, we pray that you will meet Lord God, each and every one of us, that you will speak, Lord, sa matag usa nga wala joy mo uli nining lugar, Lord, nga wala sila'y nakatunan, wala sila'y na mensahe nga nadawatan gikan kanimo. Lord, open our minds and our hearts nga Lord na ang among kasing-kasing mahimog yung good soil nga dili lamang mi taman hearers, Lord, but above all doers of your word. Panalangin ni kami ikaw among gituboy gipasalamatan in the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Ito makapanglingkod. So Romans chapter 8 verse 18 padulong sa 25 no. Actually ang whole chapter of Romans chapter 8 dagan ka ita mapamalandungan ana nga passage, but mag-focus lang ta dinhi sa verse 18 padulong sa 25. And this is something, if you remember last Sunday nagisgot ta that because Jesus is alive, we don't need to fear. Because Jesus is alive, we don't need to worry about our life. Because Jesus is alive, then ito magpadala sa atong past. But there are some na
when we talk about victory in Christ, gakalimtan na to, we thought nga, ingon na si pastora na madaugon nako, pero why is it man nga, dagan magyapon ko problema, dagan magyapon ko sagas? Because we need to understand, it doesn't mean nga namatay na si Christ, exempted na ta sa problema. Tama? Kay naapamantan ining kalibutan na. So part na sa atong pagginabuhi nga na yun ti problema. But ang ato lang, ang difference lang kanatong Kristohanon is that kabalutang nga natay kadaganan. Kabalutang nga naay Ginoo nga motabang sa ato. But it doesn't mean na free ta from pain and suffering. And that is what we're going to talk about today. Our message for today is entitled, When Pain Meets God's Purpose. So, based din sa atong gibasa sa Romans chapter 8, atong pamalandungan nga, naadi ay purpose ang every pain. Kinsa man din ninay nakasinati og pain. Wow, sa nool. Wala mo nakasinatig pain. Kinsa din ninay nakasinati og suffering or kanang naging moment sa atong life, babat ingon din talande ay nga suffering and pain that we go through is with a purpose. Wala di gialaw ang Ginoo sa atoa. And then, the problem sometimes is we try to solve and answer the question why. Di ba? Usually mo man na ato ang anong ma-frustrate ta pag natay mga problema, natay struggles kay atong ginasolve sa itong ngano man. Nga naman ako, Lord. Nga naman, kailangan ko maniagian. Nga naman, Lord, ingon ka, namatay ka, ma-enjoy namang kinabuhing abundant. Lord, but why is it nga, naagi man ko ani? If you remember the story sa God's Not Dead, katong pinaka-first, di ba, he grew up as a Christian, pero nga nung gabi kay sa ka-atheist, it's because ang iyang mama wala giayos sa Ginoo from sickness. And so, sometimes, kitang mga Kristohanon, kabaluta that there is God, kabaluta the reality of God, but sometimes, tungod kay dili ni ginahisgutan nato ang reality that even if we are Christians, naagi mga suffering and hardships. Munang kanang ginatawag nato ni expectation versus reality. Labi na yung napagyulain tao, mingon sa imong Kristohanon man asa man imong Ginoo. Mamate pag yuta sa tingog sa kakaaway nga mingon nga, kuan man ka, buhi man ka imong Ginoo. No, basig katong Sunday, gabi kayo inyong declare. Tapos pag abot sa Monday, dagan kayo mo problema. Nini ko mo, Lord. Diba, inudin mo sa kaaway. Oh, wala man lagi may kwarta gani. Daugon man kayo mo Ginoo. Anong dagan man kayo ka problema. But we need to understand that every moment sa atong life, sa mga kaanakan sa Ginoo, pain meets God's purpose. So the first thing na atong masabtan, kinahanglan nato ni masabtan is that suffering exists because of a fallen world. Ngun diha, naapamanta sa kalibutan. Ng kalibutan is a fallen world. Gawas kong munang natay nay kanta nga pag-abot sa langit wala nay luha. Ba, pag-abot sa langit wala nay kagulanan. So, samtang naapagyud ta dinhi sa kalibutan, normal na and part na sa ato ang natay agian ng mga suffering. But again, always remember that it is not without a purpose. Ingon din in verse 20, for the creation was subjected to frustration, not by its own choice, but by the will of the one who subjected it, in hope that the creation itself will be liberated from its bondage to decay and brought into the freedom and glory of the children of God. Ingon din nga ang giallow sa Ginoo nga dili by own choice nga ang kalibutan tungod kay gipili man ni Adam and Eve nga napake sila no, but ingon dinhi giallow sa Ginoo ang creation nga moagi ta na so that we will be brought into freedom and glory of the children of God. So giallow din na sometimes sa Ginoo kay nganuman muna itong ginaingon. We know that the whole creation has been groaning as in the pains of childbirth right up to the present time. So, ingon din nga naman, sa tinuod lang, pag wala tayo problema, pag ayahay atong sitwasyon, reality, inana ba ta kagabi mo dumdum sa Ginoo? Inana ba ta grabe mo dot-dot sa Ginoo?
Inana ba ta kagrabe mo prioritize sa Ginoo? Pero kung i-observe po nato, pag naapot ta sa suffering, di ba? Kinsa may inana, pag naapot ta sa suffering, gabi po kay ta. Muduol sa Ginoo mo nang sometimes dili man gyud gusto sa Ginoo nga i-allow niya ang suffering. Kay even ingon ni James, ang temptation dili ang Ginoo naghatag og temptation. Pero nganong gina-allow niya because sometimes ang tao makalimot. When you remember the story sa mga Israelites, sa diyang giluwas sila sa Ginoo gikan sa Egypt. Instead nga gi-allow to sa Ginoo nga makadala sila mga golds gikan from Egypt, naka-loot sila dito. Instead na ma-enjoy nila ang panalangin sa Ginoo, sa gibuhat nila, nag-enjoy sila, nagimo silang golden calf. Diba? So sometimes inana ang tao. Pag naa siya abundant na blessings, wala siya problema, usahay mingon sila, dugay makito si Moses. Dugay kay si Moses ninaog. Magbuhat tag kuan, himonta ni kuan. I-worship natay physical na i-worship. And that's the reality. Dili lang sa ilang panahon, but that's the reality in our times. Nga sometimes, kung dili allow sa Ginoo ang mga kalisdaan na usay, masubaan na tagka-enjoy. Again, there's nothing wrong with enjoying our lives kay walay ginikanan nga gusto mag-anto siyang anak. Tama ba? Dili gusto ang Ginoo, dili malipay ang Ginoo nga mag-uulta, maproblema ta. Pero sometimes, gina-allow na niya so that ma-realize nato unsa valuable sa life. Ma-realize nato nga di jud nato kaya kung wala ang Ginoo. And that's a reality. Sometimes pag nata sa kamundansya, masubaan na tag-enjoy na sometimes ang ato nang nakita is, maayo kay mi bay nakabuhat mi gods. Nakalimtan nila na it's all about God who rescued them from their lives sa Egypt antod giluwas sila sa Ginoo. And let it be nga sa atong kinabuhi igsoon, dili nato i-allow nga mabutaan ta sa mga butang nining kalibutan na. Amen ba? Kisay gusto mo dato? Hindi mo gusto mo dato? Kita talang gusto ta mo dato. Amen? Kisay gusto mo successful. Kita talang gusto ta mo successful. Kisay gusto mo mong prosperous. There's nothing wrong with that. In fact, when you read in the Bible, gitudluan sa Ginoo si Joshua how to be successful and to be prosperous. Pero let us always remember again nga gina-allow sa Ginoo ang suffering because the world is fallen. Sala yun ni Adam o ni Eve. Nga naman, sa diyang wala sila nakasala, when we read in the Bible, all they have to do is enjoy, makigmit na sila sa Ginoo. Magstorya-storya sila sa Ginoo. And then, ingon ang Ginoo, you can eat anything except lang sa tree of knowledge of good and evil. But you know, unsa ang tao? Gihatag na ginay sa Ginoo ang tanan. Di pag yun makontento. Mangita pag yun sa unsay. Ngayon na, kung masarap ang bawal. That's how fallen our world is. And labaw na yun sa atong panahon, kung dili i-allow sa Ginoo ang mga pagsulay, usahay, dili nato matudluan natong kaugalingon nga mali na din na. Because ang world mo dictate, okay na, acceptable na. Inana naman ang generation karon, inana naman ang panahon karon, muuna na'y uso karon, muuna man na ang trend karon. Pero always remember nga ang standard sa pulong sa Ginoo wala na bag-o. Dili nato pwede i-adjust ang pulong sa Ginoo sa atong times. Lord, lahi naman ang generation karon, dili. Kung unsay gingon sa Bible in the Old Testament, in the New Testament, mao gyapon na sa atong panahon karon. So kung maingon ang Ginoo nga sala na, dili na pwede acceptable in our generation. And so why does God allow suffering? Because kay ang kalibutan gabi kadautan. Usahay, di ta matagam kung dili ta makaagi og suffering. Haya nato ma-realize na mali di ay pag makaagi na ta og suffering. Haya din nato ma-realize nga di day tumao atong mga desisyon, di day tumao atong plano. Di ba? But we don't want nga too late na.
Di na to gusto nga iliwit na. Naya pa din na to ma-realize. Una ingon din ni in Romans chapter 5 verse 12. It says here, therefore, just as sin entered the world through the one man, and death through sin, and in this way, death come to all people because all sin. So, ingon din ni, tungod ni Adam and Eve, we live in a fallen world. Ang hay sa kalibutan is ang kaaway. Muna nga ingon diha, ginaalaw sa Ginoo, we go through suffering because ni Satanas. We go through suffering because of the enemy. We go through suffering. And yes, although di na nato masabtan ba? Kay, isa sa atong mga question is, if God is good, nganong naamay problema? If God is good, nganong dagan man na yung mga gaantos? If maayo pa ang Ginoo, ngano man dagan kaayo mga pagsulay? If may gungmaon pa ang Ginoo, ngano mang nakaagi ko ani? Pero always remember, brothers and sisters, na mula gito, instead of asking why, we need to realize na sometimes the ato pong mga suffering is a result of our choices. Kaya kinsa man din ang perfect. Hello? Ni perfect din Because we live in a fallen world, we make wrong decisions. Kasi perminti tama yung decision sa life. We make wrong decisions. And our wrong decision will lead us to consequences. Always remember, brothers and sisters, yes, God forgives, but we are not free sa consequences sa atong sala. Naba mo diha? Mapasaylo ang Ginoo, but we are not free of the consequences sa atong sala. For example, kung kabalo ka nga makadaot ang soft drinks ng perminti ba? Makadaot ang soft drinks sa imuha, pero magsige kag inom, ang ending, you will suffer in the end. Pero kinsa man ang choice? Kaya may nga man ta masarap ang bawal. Walay problema mo kaog litson, kasi ganag litson din Pero kung adlaw-adlawan ni mo, sige ka, di ka mo kaog gulay, sige kag humba, sana all. Sige kag litson, sige kag mga fatty foods, di pa jud ka ma-exercise, sige kag kaog junk foods, di pa jud ka mag-healthy lifestyle, ang end is, dili man siya dayon, tama? Dili man siya maragsili nga, resulta dayon, pero, maabot dyan ang panahon nga anihon ni mong consequences sa imong choices. Tama? So, karon ka nang ginatawag nato nga, karon nala, sige, kay 4-4, 5-5, payday sale, sige ka, si order sa kay, dagan mga kakwarta. Pero pag abot na dayon sa panahon, because we live in a fallen world, nga gabi kay the lust of the eyes, the pride of life, the lust of the flesh, craving, satisfied, kailangan ko ni, I deserve this. And then, at the end, you will suffer the consequences of your choice. Nag-antos ka because we live in a fallen world and you make wrong decisions. Hello? Naway tao din ha? Ang ato ding mga pag-antos sometimes resulta sa atong mga choices. Munang, kung mamati lang yun ta sa Holy Spirit, kung mamati lang yun ta sa ginaigsuon, dili yun data kailangan mag-antos. Amen ba? So munang, instead of asking God why, ask the Lord, Lord, because, unsa galito yung una, suffering exists because of fallen world. So the first thing that we need to ask the Lord, sa diha, nga na moagi tag mga problema and suffering, is not why, but to ask the Lord, Lord, unsa ang mga butang akong nahimo nga nasayop ko? Hello? Nabay tao diha? Ask the Lord. Because sometimes, pag natay suffering, dili ta kabalo mo acknowledge atong kaugalingon.
We always point other people. Ang bana manggod, ang asawa manggod, ako mga anak manggod. Instead of looking sa atong self, ngano namang kaanak nga sitwasyon? We try to point other people. We try to blame other people. Instead sa pagtanaw sa atong kung nasa pakyas, then let him realize that. Pero ang pinaka-importante, ikaw mismo sa imong kaugalingon. When you are suffering that, agian na nimo, payo bitaw, na yung mga suffering, sige ka broken-hearted sa love life. Ang kisa may napili, ana, ikaw may nagpili, ana. May ilak-ilak din ka sa Ginoo, Lord, sakit kang dughan, Lord. Pag ingon sa Ginoo nga dili na siya mao, namati ba ka? Hello? Because we are in a fallen world, the world dictates sa atoa, muni dapat, and when we listen to the world, that's why it leads us to suffering. Naba mo diha? So yuso kay mo ay. Kaduha is that suffering is God's wake-up call. Next slide, please. Kaduha, unang butang is sometimes we go through suffering because of our wrong choices nato. Magpadala ta sa atin sa kalibutan, unsay tudlo sa kalibutan, magpailad ta sa kaaway, and so we make wrong choices and then it leads us to suffer. Ikaduha is suffering is God's wake-up call. Sometimes ginapamata ta sa Ginoo. Nyamon tapad ginapamata ka sa Ginoo. It may be literal, it may be spiritual. Literal because sa una, sa bag-o pa kang Kristohano or dagan pa ka problema, gabi ka mata kag kadlawon pa lang mo ampo. Gabi ka mo devotion. Pero sa dihang medyo ayahay na, nakaluwag-luwag na, naahaw na sa kahirapan, kalimot na din kag ampo. Wala na yung devotional. We need to ask the Lord. Every time we go to suffering, Lord, unsa imong gusto itudlo sa ako ah? Lord, unsay lesson nga gusto nimo itudlo sa ako? Lord, unsa ang gusto nimo ipa-realize sa ako ah? And that is something very hard to acknowledge. Okay, when we go through suffering, gawas nga ginablame nato ang ubang tao, ginablame nato ang sitwasyon. Ipanganak manggugong pubay. Kung anak paunta ko ni Henry C. Kung nakahuman paunta ko eskwela. But those are things nga wala natin in control. Tama ba? Napa ba kayo mabuhat, ana? Those are things nga wala na kayo mabuhat. What you can do is in your current situation, what are you going to do about it? Mag-antos lang ba ka? Masugot lang ba ka nga magpadayon mo sa pag-antos? Musugot lang ba ka nga padayon mo sa kalisod? Munang kitang mga Kristohan, I always encourage us, ayaw dyan mag-ingon nga pubay ko. Because the more you say pubay ka, mapubay dyan ka. Because death and life is in the power of our tongue. Of course, dili na siya magic, ngayon ka, dato ko, dato din ka. It's not like genie. Pero we need, the more that we confess, the more na siya mag-dictate sa atong mind, and our brain will teach us unsay dapat nato buhaton. Pero kung sige tag ingon, pitos gyud kaayo. Mga Kristohanon undangan na nato. Ay gyud sige ingon, pitos kay pas, luoy kay pas, wa jud pas, ayaw jud. Because if you want nga masinati nimo nga dili ka mag-suffer, then believe unsa ang mga saad sa Ginoo sa ato. Do you believe nga naisaad ang Ginoo sa imo, ha? Ingon din in verse 23, not only so, but we ourselves who have the first fruits of the Spirit. Muna importante gyud kayo nga natay Holy Spirit. Kini man tapad na kay Holy Spirit. Na ba si Holy Spirit sa imong heart? Or nipalayo na lang si Holy Spirit kay gahi kay kag ulo. Sige kay nag-ingnon nga muni dapat turmingon gyud ka dili Holy Spirit. Don't you know nga ang Holy Spirit masakitan man gud siya? Di ba? Mga mag-asawa din hibe. Di ba kung masakitan ka, ganahan pa ba di kang sige ka pasakitan?
Di ba gusto jud ka nga, nagyoy panahon nga, mag-relax na lang sa ko, mag-anumay na lang ko, di ba? Nga naman, kaya dili ta gusto masakit. Sometimes we forget that God has feelings. Nabay feelings ang Ginoo. And sometimes we keep on hurting Him and hurting Him and hurting Him. Nakalimtan na to. Nga mapasakitan na to siya. So hindi groan inwardly as we wait eagerly for adoption to sonship, the redemption of our bodies. For in this hope you were saved, but hope that is seen is no hope at all. Who hopes what they already have? But if we hope for what we do not yet have, we wait for it patiently. So ingon din Igsoon, like we said, every suffering, unsay message title sa atong message, pain when pain meets God's purpose. So ingon din we need to understand na every time natin suffering, it's God's wake-up call. For example, very simple example, I don't know nga, na-share na ba nina ko. For example, sa amon ni Pastor Jorin, every time nami conflict, and sige hilag sa ko and everything, God will always remind me. Munang kami, murag feeling sa mga tao, mamig-ing pero actually, when it comes sa kanang koan, dili jud kay mi gaaway og kanang very very deep jud kanang magbinata lang kay pareho mo gun mag-edad, maraming friends actually, pero dili mo na gyud namong treatment, pero dili gyud mi gaaway og very very deep kayo. Nga naman every time dili la ko pati siya, every time nga mag-away mi, God would right away speak to us. Mingon din nga mano kung for example, mingon kung wala siya time sa ako busy siya, sige siya tabaw, maana din ang Ginoo, ikaw pod gani. Kumusta man pud ka sa ako, nak? Di ba, busy pud kay ka? Wala pud kay time sa ako, ah? And every time, ma-real talk ko sa Ginoo, ma-realize na kung di na ako pasaylon sa Pastor Jerwin, di pud ko pasaylon sa Ginoo, mas worse ba ako sala sa Ginoo? Hello? Kung you feel mistreated, nga, kuan kasi mong, mayon ka nga, kung mga anak, badlungon kayo, di sumamati. Then how about ikaw towards God? Gapamati baka sa iya, ha? As a child of God? Hello? Nabay tao diha? Kung mayngon tanga, ako mga friends, ako mga kuan, ilaw akong gitaydor. Sige ako nilag istoryahon og di maayo. Then how about you towards God? God is considered your friend. God is considered your lover. How many times ka nagsige complain sa Ginoo? Nasabtan na to? Nakuha na to? Sometimes it's God's wake-up call para ma-realize nato ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Let us always remember nga atong kinabuhing Kristohanon, dili lang siya spiritual. It's holistic. Meaning, dili lang na siya na nasabtan nimo siya ang concept niya in the spiritual aspect, pero applicable siya sa imong practical life. Munang kinahanglan ni nato masabtan na every time they wake up call din na siya sa Ginoo, every time problema ka sa finances, then check, ga-tithes pa ba ka? Faithful ba ka sa mong tithes? Kung mayon ba ang Ginoo nga mo help ka sa misigataw, ga-obey ba ka sa iya? When it comes to sickness, it's God's wake up call. Basig busy na kay ka sa nga tanan, nga ingon sa Ginoo, our body is a temple of the Holy Spirit. Isa ra kabuatong lawas kinahanglan nato ni atimanon. Basig wala nimo giatiman imong lawas. Basig nag-abusar na ka. Feeling lain na ba ang lawas sa basa tao, di ba ya paya sa kuno? Di ba ta pwede makadto sa merkado? Mentang mo palit tag spare heart or spare nga liver or spare. So muna wake up call na siya sa Ginoo. When it comes sa emotional, na-struggle kayo di na ko kasabot sa mga pangitabo, sa atong mental struggle. Then we need to check. Kumusta man ta? Kumusta man ta towards God? What are we doing? Basin pod nagpasagad na pod ta sa atong mga relasyon. Basin nagpasagad na ta sa atong mga relationships. Basin gipatigbabaw na nato atong mga feelings, atong mga gusto. Again, mabalik din ta, nga sige mong good tag-blame sa panudlo sa uban. Wala na ito ginatanaw itong kauglion sa pod atong kakulangon. Hello? Naitao diha? Suyuso kay mo ba? It's God's wake-up call.
So instead, nga mingon ta, Lord, luuyan ako, Lord. Oy, nga naman ni Lord. I ask the Lord, Lord, unsay mo gusto itudlo sa ako? Lord, unsa nga aspeto sa akong kinabuhi nga kinalan ko makamata? Kinalan ko maka-realize. Sometimes, actually, ang Ginoo, more man na siyang mama. Ang mama ba, ambot lang sa inyong mga anak, mama ba ninyo, detso magyaw-yaw? Yaw-yaw permente, sugod yaw, dili man siguro, no? I believe ang mama maingon pa manunang, nagpahali na mo, pangaon na mo, kay maliit na mo. Niya ang anak, dugay kay malihok, kaya pa din ang mama, ganina kay ko nanog, bla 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 bla. Tama ba? Tama ba mga mama? Or dili? Inana man ang Ginoo, dili man din sa detso nga, pamunalan din ta or pamaton ta. Actually, ang Ginoo nag-speak siya sa ato day by day. Ginamayan pa ta niya banak, ay nalagi diha. Ay nalagi pa tintal ana ni Shopee ni Temo. Kaya napakay doon na doon ng bill sa tubig o sa kuryente. Istorya na ang Ginoo everyday. God speaks to us every time nga mangayot tag wisdom, Lord, unsaon man ako negosyo, ang tabaw, God leads us what we do. Pero when we don't listen to the Lord, muna moabot gyud sa panahon nga disiplinahon na taniya. Bunalan na taniya kanang mga anak, mga dili mamati, hanto dili madapatan. Kisa inana sa bata pa sila. Nang gabi kay kabadnungon, hayaan din ma-realize pag mabunalan na. Ingon sa pulong sa Ginoo in Hebrews 12:6, because the Lord disciplines the one He loves, and He chastens everyone He accepts as His son. But pasabot, kay gigugma man ta sa Ginoo, gidawat man ta niya nga mga anak, disiplinahon gyud ta niya. So ipamata gyud ta niya. Actually, kinsa man din sa inyo nga gapamadlong mo sa anak sa inyong silingan. Di ka mo maawayan sa inyong silingan? Pero kung anak ninyo, you have all the right, diba? Kaya gitagaan mo authority sa Ginoo. Saan nilimon inyo sila pagpadako, pagdisiplina. It's the same thing with the Lord. Papa ba ninyo ang Ginoo? Hello? Kasi anak sa Ginoo din eh. Because we are sons and daughters of God, He disciplines us. That's why ang ato ding suffering, iya lang tang ginadisiplina o gipamatata niya aron madili ta mapadulong sa mas worse na sitwasyon. Gina-rescue actually ta sa Ginoo. Nga feeling na to gabi na kay nga suffering, pero sa unahan day mas naa pa day gabi. Pero gi-rescue ta sa Ginoo. We don't know how many times nga naapay mas worse na sitwasyon na pwede na to ma-experience, pero actually gisave ta sa Ginoo. Muna nga, we need to be thankful and grateful sa Ginoo. Dili man wala mas tao nga malipay pag na-suffering, no? Kasi magon, yes, problema na pod. Normal jud nato, mahilak jud ta, mag-uol jud ta, maproblema jud ta. Pero it's God's wake-up call. Kaya like I said last Wednesday, no, kato laging sa last Monday when we had our checkup, katong walay heartbeat ng bata. And so we cried, gabi among ilang na Pastor Jorwin, and we keep on telling Lord, gabi kay Lord, hatag niyo mo, di po ni. And we keep on crying and crying as in marmig mga bata, di mi kasabot sa mga gibati. But then we realized na at the end of the day, we need to understand that our life is in God's hand. Every life that we have. Munang, mubalik din ta sa atong wali last Sunday, na we don't need to worry about our life. And we don't need to worry about death. And it's a wake-up call sa amon na realize na mo ba. Kay before that, dagan kay mga dreams si Pastor Jerwin about pagbalik sa Ginoo, about sa mga realization about sa life, dapat mas inanimi sa pagpangalagad sa Ginoo. And it's such a wake-up call sa amo, na Lord, we will do everything. Basta Lord, magmilago lang ka. But we, at the end, at first, among prayers, Lord, please, magmilago lang ka. But, and as pila ka days goes by, we said na instead of asking Lord, buhatan ni, we said, Lord, let your will be done. And so,
And so we have peace, knowing whatever happens, it's all in the hands of God. And I know it's hard. I know it's hard, kay every time madumduman ako, maghilaka jud ko. Pero, I'm still believing for a miracle. Kaya wala pa ko gidugo and wala man nagsakit akong wala ko'y crumbs. So I'm still believing for a miracle. But at the end of the day, it's all God's will. And this is something that the Lord wants us to realize. Dili siya inanakasayon. It happens as we go through sa atong journey di sa Ginoo. Mo-grow taan na, maabot taan ang aspect of faith and belief sa Ginoo. But I want us to understand nga, wala dyan may tabo sa ato ang walay purpose. And so sometimes ginapamata lang ta sa Ginoo. And then the last is suffering shapes us for glory. We need to understand, again, ang kalibutan is a fallen world. Tama? So, samtang napata sa kalibutan, naadyoy mga problema. Samtang nata sa kalibutan, naadyoy mga kalisdanan. Pero the other aspect of that is that dili ta forever sa kalibutan. Hello, aren't you glad nga dili ta forever sa kalibutan? There is something waiting for us, and that is heaven. And that is what God wants us to realize. Ingon din in verse 18, I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed on us. For the creation waits in eager expectation for the children of God to be revealed. Ingon din nga ang tanan natong giagian na mapag-antos, walay kakumpa, di na makumpara sa glory nga atong masinati sa eternity. Amen ba? Ang inyong pag-antos, kinsay nag-antos din for 10 years, nga mo, dyan yung problema, wa dyan sulbad-sulbad, hantod karon. Na ba? Kisa may nagsakit din nga inyong sakit, pila na ka years ago, hantod karon, mo pagyapon yung sakit. Kinsa maghilantan din nga nagsakit mo, naghilantan mo pila ka bulan. Wala dyan ayo-ayo ba? Na ba? Wala, di ba? Every time nga natay problema, na adyo na kasulbadan. Ginasulbad gid sa Ginoo. Amen ba? Although nakatry ko no ginomonya ko for 1 month. Feeling ako kao na munggur ko ni mo Lord. Pero I'm still here. Buhi pagyapon ko. And it's the same thing. There are times in our lives that we feel nga hopeless. Lord, muna manggur ni. Lord, wala joy hope. Lord, gabi na jud kayo. But ingon din ni, our suffering is nothing compared sa glory nga ihatag sa Ginoo kanato sa diha. And I believe that Apostle Paul is not just talking when we go to heaven, but ingon dia tanan natong ingon, di ba na saying sa una kanang dili masantos kun dili magantos. Na ay glory, di ba? When we read sa mga disciples, all of them became martyrs sa Ginoo. Si Peter, lansang pabali. Ang uban sa ila, gipang pabukalan. Most of them, they suffer. Nahimo silang martyrs sa Ginoo, except kay John. And I don't know why, pero except kay John, all of the disciples, they suffer for Jesus, for God. And dili man kailangan mainana punta ka martyr, no? But what we're trying to say is that when we truly value the Lord sa atong kinabuhi, ma-realize na tuon sa ka-importante ang Ginoo, kaning mga suffering, gamay ra kay ni para ibaylo na nato sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen ba? Ibaylo ba ninyo ang Ginoo? Gamay ra kay atong mapag-antos para compared sa himaya sa Ginoo, compared sa kung kinsa og unsa ang gibuhat sa Ginoo sa atoa. Munang taliwala sa atong mga kalisdanan igsuon, magpadayon gyapon tag pangalagad sa Ginoo. Amen ba? Inay mo tapad padayog pangalagad. Ingon din in verse 2 Corinthians verse 4:17, for our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all. Pahira, like, di ba, daganta mga estudyante nga nag-graduate,
wala man siguro sila na nga honor or na nga with honors nga adto lang sila eskwelahan nga wala sila naglisod-lisod, wala sila naghago-hago. Tanan sila, grabe ilang mapag-antos, magbilar, mag-sacrifice sila, and then, giani nila, pero none of them expect nga pag-graduation na sila mga awards. Pero they just do their best, they sacrifice, and then, niabot ang glory, niabot ang our reward. And so, sa ato po, because we live in a fallen world, agian dyan na nato. Pero at the end of the day, it will always turn out for the good. And kung basahon na nato in Romans chapter 8, ang din ni in verse 28, all things work together for good to those who love God and are called according to His purpose. Nagugma ba mo sa Ginoo? Nagtuo ba mo nga gitawag mo sa Ginoo? Ulo mo gitawag sa Ginoo? Tawag tangdalan sa Ginoo, gigugmata niya, ingon niya, according to His purpose. So, ingon day dinig suon, every time nga naatay mga problema, nakoy nakita na video ba, actually, kuan siya, K-drama siya. And I was curious, kaya ang title is Heavenly Ever After. Pagtanaw na ko, it talks about what will happen when you go. Of course, kuan man siya, salida man siya. So, of course, exaggerated yun siya, no? Exaggerated siya. Kung unsaon nilag ato hell, o unsaon nilag ato heaven, kay wala pa magyoy nakaadto sa heaven. O nakabalog yun siya, na istorya yun, unsa yun mahitabo dito. So, of course, part of the imagination. Pero yung dito, sa dihanang naadto na sila, all of those people na mag-igsoon, was sila mag-igsoon ng isa, na adto sa hell, ang isa na langit. And that is very biblical. Ngun sa Bible, naa sila sa farm, ang isa, rapture, ang isa nabilin. So, dili nato na gusto mahitabo. Why God sometimes ginaalaw sa Ginoo nga makasinati tag suffering so that we will realize na naapay mas importante kaysa kinabuhi nato, and that is that we will always be ready for the rapture. Inamong tapad, ready na ba ka? Like I said, no, nowadays mo na yung mga dream ni Pastor Jerwin about rapture, and na-realize nato no nga, when it comes sa death, di ba, nag-isgot ta last week about that, when it comes sa death, wala dyan kabalo ka no sa atang mamatay. Except kung magsakit, kay medyo, kumbaga kabalo na ka nga, pila na lang kabulan, padulong nagyudiha. Pero when it comes sa rapture, whether tigulang na ka, di ba, kung bata pa tamang tayo, dugay-dugay pa kumamatay, kay bata-bata pa man ko. Pero when it comes to rapture, whether bata pa ka, tigulang ka, healthy ka or dili, edukado ka, successful ka or dili, when the rapture comes, it's either you're ready or you're not. And that is something that we need to understand, na kung kaning mga suffering will always make us be ready sa pag-rapture, then Lord, i-allow na lang ang suffering. Okay, para mahimot ang ready. Okay, again, dagan kay mga Kristohanon, nga naa sila sa kalisdan, ng gabi kay ka-faithful. Pero pag padulong na sa kaayahay, kalimtan na ang Ginoo. Gipadato sa Ginoo, daadyo kay kailaan na. Sa una, kami magyud ang pinakauna jud sa full gospel. Sa una, magsakay sila, isa ka motor, o pat ka buk ilang anak, magsimba sila. Tapos, hatagaan pa sila ni Pastor David og bugas. Inana sila kapubay. And so, gitudluan siya, na mag-dawn prayer sila, mag-pray sila perminti, and ingon siya, kung padatuon siya sa Ginoo, ipaspa siya sa Ginoo, mahimo ang mga lagad siya. And so, God bless them. Dili la pagyud sila, apil pagyud ang iyang mga igsuon, tibok nilang clan. Pero sa diyang nadato na sila, I remember, nakipuyo man ko sa ila sa una, naa sa Cebu, sa diyang nadato na sila, halos every week, mag-travel siya. 100,000 iyang kuan. Sa una, unsa pa to anyo ha? Every week mag-travel siya. Pero the more sila gipadato,
the more sila na himong greedy. Yung asawa, kinahanglan pa ko magtago-tago para lang makakaon. Kaya pag wala to yung bana, di gyud siya manghanggat sa ako ah. Pero sila napatawag sa ako dito sa Cebu ha. Pero di gyud sila manghanggat. Kaya ako makakaon pang manglakaw na sila. They forgot kung sa sila sa una. And so, because they become greedy, bawi sa tanan sa ang tanan. Daghan kay sila balay, na sila balay dinhi, na sila balay duwa sa Cebu, na pa sila center, na sila dagan sakyanan. Pero na split of a second, gibawi tanan sa Ginoo. Ano man, kaya ang tao mahimo ng self-righteous, feeling na niya nga iyahan na tanan. And then, tungod kay nangalagad na po siya balik sa Ginoo, dato na po siya sa Ginoo. Pero tungod kay ang ministry, nahimo ng ministry, naantos na po siya. Nabangkap na po sila. Why? Does that mean nga nalimtan sa Ginoo atong mapagpangalagad sa iya? Does that mean nga wali pa useless da atong pagpangalagad sa Ginoo? No. Dili na gaka-miss out sa Ginoo tanan nato pagpangalagad sa iya. Pero sometimes mas i-allow na lang sa Ginoo nga mabutang ta sa sitwasyon nga tan-aw nato dili maayo para maluwas ang atong kalag. Hello. Ingon diha sa pulisya, what profits a man if he gains the whole world yet loses his own soul? I'm not telling you nga magampot our suffering, ha? Kaya mas lami mo ng mga lagat ta sa Ginoo nga kanang dili dagan suffering. Kaya pwede man ta mga lagad sa Ginoo nga dili dagan pagantos. Kay when you read the mga patriarchs sa una, gabi man kay sila ka-bless. Gabi kay sila kaayahay. Kumbaga, tanan nila tumban, panalanginan sila sa Ginoo everywhere they go. When we look at the life of Abraham, when we look at the life of Jacob, gabi mo panalangin ang Ginoo sa ilaha. Pero, we need to also understand nga it's a heart matter. Wala tayong matago sa Ginoo. Maski pag mayon ka, Lord, matinud-ano lagi kita na ang Ginoo sa imong kasing-kasing. And then, unless you grow, unless you mature, imong kasing-kasing o imong faith sa Ginoo, the Lord knows when you are ready and when you're not ready. Unsa ang paghatag sa Ginoo sa imong 1 million kung dili gali ka ka-manage sa 10,000? Kung dili gali ka ka-tithe sa 10 peso sa 100, 100 sa 1,000. May ganda ba? I-tithes ni mo kay nakadawat kag 100 Gs. Aluya ni Lord. Uy, Gs sa. Pag nanay 1,000, 100 kay Lord. Lo, gamay kay kay Lord. Pero pag abot ng 100,000 na ang sweldo, 10,000 kay Lord. Daga naman kay kumapalit ani. Then how will God prosper you? Kung mas gipili nato ang mga butang nin kalibutan na rather than God. And remember, the Word of God says you cannot serve both God and money. So di jud ta magpabuta kay ang kwarta mahanaw yun na igsoon. Like I said, like katong story nako ganina katong heavenly ever after. Before sila na-enter sa heaven, gipangbili nila, nagdalagdagan kay gold, nagdagdagan kay kwarta, pero bili na yun mo madala padulong sa langit. Pero ayaw po nang ingoy nga dito, magsibay, di man na ito madala sa langit, wala matakabalo, kanus at amato sa langit. Muna ingon sa Ginoo, we need to be good steward. May mo tang good steward. Manang ayaw pagpadala sa kaaway. Nga, minta, okay, ano, oy, satisfy imong cravings. You deserve this. Oh. Pag ando, mag-away na din mo sa imong bana, sa imong anak, kay nga naman. Wala man tay wisdom. Walay wisdom mo nang kinahanglan dyan nato kanunay ang Holy Spirit. Amen? So, ingon diya, kanay mong pag-antos, hindi mo tapad, kanay mong pag-antos, pag-abot sa langit, gamay na. Kisay gusto nga na mansion sa langit. Amen?
isulat mong guna sa Biblia. Can you imagine, forever ta dito sa langit, kung gusto ko payag, ang balay dito sa langit, balag payag, or kami ni Pastor Jerin, amakan ng balay ni mo din basta pag-abot sa langit, na kay mansion. Ba? All our sufferings, but again, dili ni pasabot no nga ginabaliwala nato ang atong mga pag-antos. Dili ni pasabot nga ang Ginoo ay dili po na maayo again mga Kristiyano, di po na maayo ha. Nang maingon ta ba pag naiigso na to nga nag-uol mo ay kabala ka mo makagwalay faith. Dili po na maayo. Di po na kay kita, when we are suffering, kabalo na ta sa itong pag-antos, tama? Dili na ta kailangan nga na maingon ba nga, iduot pa ta sa mot. Sometimes we just need to have someone to listen to us. Mati lang. So kung na mag-ingon sa imo nga, gabi na kayong kalisdanan, ayaw, ingon, pasagdi lang. Dapat natin faith sa Ginoo. Just allow them to open up sa mga sufferings and you pray for them. May encourage them nga ato nang iampo ay dili na to ibilital ang pain and suffering sa sa atong isig katawo kay wala mo gud ta kaagi sa unsay lang giagian, wala ta kabalo unsay lang kay kitang tanan kanya ta og coping mechanism sa pain and suffering. Nay uban nga diretso din sila maka-recover, napoy uban nga dili dayon, pero at the end of it all, always remember, do not allow your suffering na makapalayo sa imo sa imong relasyon sa Ginoo. Amen? So, yuso kay mo ay. Igang na kayo. Ato suffering sa kainit. Bala mag-suffer ta sa kainit, din basta sa langit. Amen? Dili ta mo ato sa impyerno. Dito ta sa langit, ma-enjoy ta sa langit. Amen? So after I pray, sometimes, pag nabitaw tayong mga discomfort, it's actually God's way of saying, there's a problem, and there's need to be a solution. So, i-pray na to sa Ginoo nga makabalhin na tagbugnaw na place. Pray ta sa Ginoo nga di man ta pwede magbutang dinig isa pa kay aircon kay mo balinay naman gyapon ta. So, let's pray to God nga Lord, or don't you know when you pray to God, God really answers. Pwede ta mag-pray nga, Lord, pag mag-service mi, Lord, pwede dili ito, kuan init kay sa gawas. Nakatay na ba mo, nga magbaklay mo, Lord, palandungan dyan sa Ginoo. Lord, ayaw paulan. You know, God hears our prayers. So I know, even ako no, galisod na ko ginhawa din ni kay hangin. Pero I encourage everyone that everything nga atong agiano, let's pray that the Lord will make us grow and grow deeper sa iya. So, that doesn't mean nga atong preaching last Sunday, contradict siya sa preaching today, ha? What it only means is, yes, suffering, naadyo na siya, nagyod tayo pag-antos, naadyo na problema, pero always remember that we also have a God. Always remember that in your suffering, wala ka nag-inusara kay na ang Ginoo nagauban sa imo, ha? Pero, ingon sa pulong sayon, it depends on your faith. Hindi mo tapad, faith. Kung di ka mo to, nga tabangan ka sa Ginoo, dili, dyan na naman masinati. Kung magsige ka kagduwa-duwa nga God will provide, kung di ka mo to, nga ayon ka sa Ginoo, kung dili ka mo to, nga magmilagro ang Ginoo, then it's according to your faith. Mamuhat ang Ginoo according sa imong faith. It's not about capable ba ang Ginoo. Of course, He's capable. Pero ang pangutan na ang imong faith. Payaan ni atong bangko, dili ta pwede makapalingkod anig 200 kilos. Ano man, maguba siya. Dili kaya sa iyong weight. So kung imong faith gamay ra, then you cannot believe God for big miracles. Again, ingon sa pulo sa Ginoo, as small as mustard seed, but it doesn't mean nga mustard seed na permintong faith. A mustard seed is ginatanom siya, and it will grow into a big tree. So atong faith, sige, sugod ta sa gamay, sugod sa ginagmay, pero mudako dyan dapat atong pagtuo sa Ginoo para mas makatuotag mga dagko nga milagro. Ngayong pagabuhaton. Amen? So are you ready for your miracles?
Pero diha ni mo makitaan ang milagro sa Ginoo when you go through suffering. You never know that God is your provider kung wala ka nakasulay nga in need ka. Di ba kung abundant kay ka, you'll never know. Kung sa ang kalisdanan mo, bitaw ng mga politiko na to, mingon mga, kung ana ka ng 500 igo na na, ba, mingon sila nga 10,000 igo na sa isa ka bulan. Kaya naman, wala man sila naka-go through on how difficult it is nga inana ang income. Mingon silang, ay, paglakaw na mo sa mong balay, wala may crime, wala man miga. Kaya nga naman, of course, sa subdivision, dagan guard, dagan disakyanan, of course, mingon yun ka nga, ay, wala man nga problema. Why? Because you don't go through it. Pero diyan niyo mo makitaan that God is your provider because you go through hardships and then God provided. Kasi you provide sa Ginoo din he. You've been through sickness and then God healed you. Amen ba? You were emotionally down and hopeless, and God gave you peace. You are alone, pero God made you feel that He is with you. So let it be today, brothers and sisters. Again, dili na to ginabilital inyong pain and suffering, no? But again, instead of asking God why, first, ask the Lord, Lord, saan ako nagkamali? Lord, asa ko nasayop? Nganong giagian ko mani? Nga naman, kulang jud kayo mig financially. Lord, asa ko nasayop? Teach us to be good steward. Lord, asa man may kailangan mag-adjust ang finances? Asa man may kailangan mag-adjust ang mga expenses? Na church member nga ako, siyang tudloan ako siya na, and when she followed it, na arang-arang iyang financial status. When it comes to sickness, Lord, dugay kaya maayuhan akong ubo. Ay, di ayaw pag sige painit, di og sige inom og bugnaw. Ni sige ka pray, Lord, ayaw ako ubo. Ni sige ka pabadlong. Di siya ka maayuhan sa maubo. Ayun ka nga, Lord, ako hilanat, labad akong ulo. Ayaw sige bilar. Mingon din ng mga mama, kaka-cellphone mo yan. Pero na, po na reality mga bata, ha? Sige mong bilar, sige mong cellphone mo, labad dyan ay maulo. Because of radiation. Nakuha na ito, mga igsoon. So today, let's all stand manindog ta. And let's sing that song, Worthy of It All. And just surrender to the Lord. Again, ask the Lord, Lord, asa ko nagkulang? Lord, unsay mo gusto i-teach ako, Ikaduha is that, Lord, unsay mo gustong iparealize sa ako nga makamata ko, Lord? Gusto nimo badlungon ko, gusto nimo nga madisiplina ko. And then, Lord, how can this suffering makatabang nga I will be drawn closer and closer and closer na mas may experience nato. And when we talk about suffering, we may feel nga grabe akong pagantos. But always remember, brothers and sisters, that all our suffering is nothing compared sa gisuffering ni Jesus sa cross. And all of us deserving ta sa itong mga suffering because of a fallen world, because of our choices. But Jesus doesn't deserve it. Dili ang ngayon si Jesus na mo suffer, and yet He suffered because He loves you and me. Aron kita matagamtaman nato ang kadaugan sa atong kinabuhi. Nga dili forever atong kinabuhi nasa mga pag-antos, but natay kadaugan because of what Jesus Christ has done for us. So I want us to claim today na Lord, sadya, again, first, let's just ask the Lord to cleanse us, to forgive us, and purify us kung naman tayo mga wrong na mga choices, decisions, nag-lead nga sinatin nila ito mga pag-antos. And ask the Lord nga ipamatataon sa mga tudo nga lesson sa ato. But lastly, let's just claim that in Jesus' name, ang Ginoo gyud i-overcome niya because He's able. The song says nato ganina, this is how we overcome. We overcome because we have a God that is powerful in soul. Amen ba? So let's just come before the Lord and just worship Him in this place right now. Hallelujah, hallelujah. We worship you, oh God. We worship you, Jesus. All the saints and angels
pataas ko sa iyong ngalan, Ginoo. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, Incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. day and night. Day and night, night and day, let Sing incense day and night, arise. night and day, oh Lord. Day and night, night and day, let incense For the last time, sing day and night, night and day. Day and night, night and day. You are worthy of it all. Say you are worthy, Lord. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Right now, let's just come before the Lord and cry out before Him. Allow the Lord, whatever sufferings, whatever challenges, whatever pain that you are going through right now, believe that in Jesus' name, believe that because of the resurrection of the Lord Jesus Christ, we are going to experience victory in the name of Jesus. Let's cry out, Ginoong Diyos, 3 times, and let's pray. Ginoong Diyos! Ginoong Diyos! Ginoong Diyos! Lord, forgive your people, oh God. Pasaylo ay mamakanakan, mamakatauhan, Ginoo, Lord Jesus. Lord, kung nagpadalami sa mga pagtintal sa kaaway, Lord of the fallen world, Jesus. But Lord, we pray right now that, Lord, greater is you that is in us than he that is in the world, oh God. So we believe by faith, Jesus. Walay luna, walay gahom ang kaaway, Ginoo, sa tagsa-tag sa kakinabuhi. Sa imo makanakan, Lord, in Jesus' name, rebuke every lies of the enemy. Sa matag huna-una, sa imo makanakan right now, in Jesus' name. In Jesus' name. Shikia la la la, shikia la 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 la, shikia la la la. Shikia la la, shikia la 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 la, shikia la la la. Shikia la la la, kumaba la la, shikia la la la, shikia la la. Shikia la la, shikia la la la, shikia la la. Shikia la la, shikia la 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 la, shikia la. Lord, we declare, oh God, na Lord, tanan, mabutang sa mong kinabuhi na kay purpose. And so, Lord, teach us, Lord, discipline us, guide us, lead us, Lord God, that Lord, mas mapaduol pa mi kanimo, kung maisama pa mi kay Ginoong Jesus, oh God, that we'll grow deeper and deeper in our faith, that we'll grow deeper and deeper to become like Jesus. We will grow and deeper, oh God, sa imong pagigugma kanamo, Ginoo. Panalangin mo makatauhan, Ginoong Diyos, Lord, in this place. Lord, help us be ready, oh God, of your coming, oh God. May mong kanunay, Ginoo, Lord, na andam. Lord, kanunay kami excited sa imong pagbalik, Lord. Kanunay kami, Ginoo, Lord God, may mo, Ginoo. Lord, ikaw, Diyod, ang among priority sa matag kinabuhi. Ikaw, Diyod, ang unahon. Ikaw, Diyod, Lord, ang magpatigbabaw, Lord. Sa matag kinabuhi, panalangin mo makanakan, Ginoo. Lord, dili mabutaan sa mabutang nining kalibutan na, Lord. But Lord, lead us, guide us, oh God.
purpose sa matag kinabuhi. Panalangin kami, Ginoo, Lord, we declare right now in the name of Jesus. Mamuhat ka, Lord God, sa kinabuhi sa mga katauhan. Right now, can you just come before the Lord in prayer right now? I want you to declare to the Lord right now, whatever it is in your body that you're experiencing pain, physical man, kung emotional siya, just put your right hand sa imong heart. Kung mental siya, you're struggling from depression and mental stress, just put your right hand sa imong ulo. If you feel pain sa imong lawas, wherever it is, kung nakay back pain or sa imong matrace or whatever, just put your right hand. Just believe that the blood of Jesus is going to heal you right now. So let's come before the Lord in prayer, Father. Lord, we declare, dili lamang sa tanan nga niya adinhi, batanan, nga naapod sa online, Lord, we declare in the name of Jesus, by the blood of Jesus, we are healed in Jesus' name. Lord, among gideklarar nga imo mga katawhan, Ginoo, imo nang giayo, Ginoo, Lord, walay balatian, nga dili nimo makaya nga ayuhon sa ngalan ni Jesus. So you are Jehovah Rapha, our great physician, Father. Whatever the doctor says, whatever man, Lord, unsa giingon, oh God, sa social media, sa internet, we know that your promises are real and your promises are true and you are going to fulfill your promise and your promises is greater, oh God, than every situation nga na yung mga katawhan. Right now, I want you to declare sa pitaka, sa bulsa, declare right now. Again, it's not magic, God is not a genie, no? But let's pray that the Lord will protect your finances. Nga walay makakawat, na dili na maggasto sa mga butang, nga dili nimo need, but what the Lord intended, anak nga finances for the purpose sa imong mga kinahanglan. Pray for protection right now. Pray sa imong pitaka nga dili makawat sa kaaway, dili makawat sa mga butang nga makapalayo kanimo sa Ginoo. So declare right now, Lord, we declare provision, oh God, provision. Lord, you are shepherd, we lack nothing. Ikaw magatagbo, Ginoo, Lord, you will meet all our needs according to your glorious riches in Christ Jesus. So in Jesus' name, by the name of Jesus, Lord, we declare provision. Tanan mga bills, oh God, tanan mga bayonon, tanan pagpanginahanglan, Ginoo, imong pagatagbuon sa ngalan ni Jesus. Lord, we declare, Lord, that we are rich, oh God, in you, Lord Jesus. Dili lang financially, but in every aspect sa among life, we are blessed, we are prosperous, Lord. Kay imo na nang gi-overcome tanan, Ginoo. You become poor, so we become rich, oh God, Lord. We can experience abundant life in you alone, Lord Jesus. Lord, we also pray, oh God, sa tanan, Ginoo, Lord, that is going through depression, anxieties, worries, Lord, we declare your peace. Shalom, shalom, shalom be upon your people, oh God. You are the Prince of Peace. Lord, remove every lies of the enemy. Remove, Lord God, ang mga dili maayong astorya sa ubang tao. But let, Lord, your people believe your word and your word alone in Jesus' name. And so we declare, oh God, ikaw ang Diyos magapamuhat, Lord. Lord, it doesn't matter what other people say, as long as you, oh God, will say, well done, my good and faithful servant. You will be pleased, you will be glorified sa matag-satag sa kakinabuhi, Lord. Always, Lord, himuha kami excited kanunay sa mo pag-abot. And while we are waiting, Lord, may we be productive. May we be, Lord, doing your will and your plan and your purpose in our lives. We honor you, we bless you, we magnify you. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Let's declare in Christ, we have victory today. We have victory today. In Christ, In Christ. we have miracles today. We have miracles today. In Christ, Christ.
We have healing today. We have healing today. In Christ, In Christ. we have blessings of Abraham today. We have blessings of Abraham today. In Christ, In Christ. we have positive thinking and speaking today. We have positive thinking and speaking today. In Christ, In Christ. we have dreams and visions from God. We have dreams and visions from In God. Christ, In Christ. we have faith in God. We have faith in God. If I change, If I change, everything changes. everything Amen. changes. Amen. Amen. So are we blessed? Okay, let's prepare for tithes and offering. So let us pray. Father God, thank you. We give our tithes and offering with hope, knowing that our present struggles are nothing compared to the glory you are prepared for us. We trust you, Lord, and we give you eager expectation, believing you will use this gift to bring your light and love to the world. Bless this offering as a bless every heart that gives in faith. In Jesus' name, amen. Amen. Give it welcome back to you. The passion is now joined together, running over you. Welcome back to you. Give to the Lord. So give it welcome back to you. The passion is now joined together, running over you. Welcome back to you. Palakpakan sa natong Ginoo mga igsoon. Let's shout hallelujah! Salamat sa Ginoo no sa mensahe karon nga kabuntagon. It is because taliwala sa mga pains nga atong nasinati. We are victorious because Jesus overcame it all. Amen. Amen. So padayon na to ang mga buluhaton mga igsoon, midweek service every Wednesday sa mga balay-balay man taga midweek service no. So please i-approach lang ninyo si pastora or i-message lang ninyo kung gusto mo mag midweek sa inyong lugar, sa inyong panimalay. And ato ang prayer request among gihangyo nga kung mag-send mo prayer request pwede ra nga earlier ano buntag anang abuntag sa Wednesday kung pwede kay usay di na mo makita ang mga prayer request nga labi nagkanang kabulo na og kanang live no, and we are encouraging everyone na mag-send sa iyong prayer request ayaw mo kaulaw kay inyong prayer request confidential na siya. So we are praying it all to the Lord, and let us just trust the Lord because daghan kayog mga answered prayers no nga na atong nasinati ug atong nadawatan gikan sa mga kamot sa Ginoo. Amen ba? And also ato ang church building. Wow, nindot kayo atong kuano church building. Salamat kayo sa mga kaigsuunan nga nag-design niini, no? So let's pray nga makuha na gina siya karon nga tuig. Ma-realize so mahuman na siya no. And please pray nga unsa man gali ang mga leading sa Ginoo labi na sa mga leaders and sa mga kauban nato nga mga pastors. Please pray for guidance, wisdom all the time no kay ang mga plano. It is because ang Ginoo ra gyud ato ang gikinahanglan sa ato kinabuhi. And also katong gusto mo join og music ministry, actually parehas karon no na daghantag ka ng mga instrumentalists pero nay uban nga usay wala sila. We are encouraging you kung namoy talent sa music, sa gitara, sa drums, sa keyboard or sa bass, mong gi-encourage ang mga kaigsuunan to join us. Naatay practice every Saturday din 6 p.m. Among gi-encourage. Ang katok pong gusto sa mo join sa multimedia, pwede po namo gi-encourage po namo ang mga gusto mo join sa multimedia to join them. Nga kanang let's serve the Lord together sa finance team and also sa children ministry because as we can see no usahay si pastora mostly si pastora ano na dito dili siya kapaminaw sa mensahe sa wali. So we are encouraging kanang napod siya maka-alternate no nga motudlo sa children ministry.
and also ang atua pong ang unsa pa bay kailangan ang mga leaders nga i-raise up pagid sa Ginoo sa youth, sa young professionals, sa mga mama, sa mga papa, and ato ang i-pray kanunay nga God will raise up new leaders in this church. Amen. No, nga dili lang permente ang naadari kami pastor. No, that the Lord will continue to raise up new leaders for His glory alone. So moora to og akong gihangyo tanan sa pagpanindog, and let us sing this song, For Thine is the Kingdom. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. For thine is the kingdom. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Yes, Lord, we thank you, Lord of God, for today. Thank you for your message, O Lord. We just pray, Father God, that you continue to strengthen us day by day, Ginoong Diyos, O God, that in every trials, every suffering, every pain, Father God, nga among masinati sa matag adlaw, we are, Lord God, Father, holding on to you. We are standing, O God, because of your grace, Lord Jesus. Thank you, Father, that even as we go out from this place, guide us, protect us, Lord, nga makauli kami sa mutag sa tagsa kapanimalay nga safe, uban ng pamilya, Ginoo, walay disgrasya, walay dautan na mahitabo kanamo, Ginoo. Salamat kayo, O Diyos, sa iyong pagpalangga kanamo, Lord, nga imong mga alagad, imong mga anak, Ginoong Diyos, Lord God, Father, and we believe, Lord God, that in you, Lord God, there is joy, there is peace, there is hope, and there is love. Father, we just surrender it all to you, Lord, O Jesus. Tanan namong mga gibati karon nga adlaw, Ginoong Diyos, not just today but for the rest of our lives, Lord. Amo kaning surrender tanan kanimo, because we believe, oh God, that we are victorious in your name, Jesus. There is nothing else like you, Father God. And now the love of the Father, grace of our Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit be upon those who join Mindanao Full Gospel Church Sunday service with their family and their community, both now and forever. And all of God's people declare, Amen and amen. God bless everyone. Magkinumustay tayong mga igsoon before tayo maulit.